Tini mairok Hello, bayap rok. Tini mairok ready. Tini rajani procession. Hingke chamung, ang borokno chamung rinai. Tamo tamo chamung tongnai, bai chakumura, akura bai chakumura, tei tok bahan bai khaklu, tei dal bai akran, tei laiphang godok bai athuk. Tei kwbangma tongo chamung. O panda paimani pore o ang borokno chamung rinai. Naitongdi norok. Tini no jotoni, tini no last rojori panda. Mo khe Catholic Church, Gorongo Motha. Tabuk panda paimani pore khe ang borokno chamung rinai. Borokni bagwi chamung kwbangma swnamjak. Nai tongdi norok. Norok nai tongdi. Borokni bagwi chamung swnamwi ready wngjak. Somoi kwrwini bagwi norokno ang pura phunuk manliya. Tabuk khe chwng chamung chalainai. Norok o video no puila simi paithak jora chayawi nai tongdi. Tabuk panda paikhe no chwng chamung chalainai. Borok pura phailiya. Borok pura phaikhe tei bangkhamu. Dophani sogwi sajla mangphuta thwima tei thangpaimani bisingtwi chini bagwi paiphlaiya lama twlangma sajak. Nono koijao Kaitor sikli kwthar Merini rojori malao chongmung kuchukma juraiwi bini tongmungo rwgwi Chayawi nai tongdi. Hai kwtalno chwngno mano twi. Chini ma chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Iko chamung chalai tongo. Chakumura bai agura, tok bahan bai khe khaklu, dal bai khe akran, laiphang godok bai khangrai tei athuk. Chala si bai do. Late kwrwi, late sengchai paijak. Boro. O video no norok Chajak khe hwnkhe like, share, comment khlaina ta pokdi. Aswkno hambai jotono, hor kaham.